Aya. Enare gosabaiga. Aba murambarega abakuoga sana. Bamuraba bare maega tokire rinde toigwane. Noeni numure motwa mokire toigwane. Noemba mbali mwako baba chumbe more maega igongo saba tokire toigwane. Tari boigo. God is good and all the time. Asante sana. Litanga ningo teambia mono sana my brother Nolfason Barongo asogo nchika gochaga ekwanga keresimi saa 6 bon iganarenge kanisa wantebi abante babangete gogokuraga na koraiga bali mochikire motomire amangana ayumotige mo basakuogaga kira tokwane ya irangora Barongo ntebi ngichega ekikosi kia UDA giachire gochangire kanisa tubasire tari boigo naende kuna nare gocha nari geretie gento gekorokwa life ya getembe narora mukuogerera bagambi gaga kina omosomirigo na omosomirigo aba more magega aye wapi Collins aba more magega mochikire gosarie mekutano mheshimiwa Nyamoko gago kwanaga mokuoga aitali maskani. Ebu hao watu wanaleta shida watolewe hapo bwana. Yeah. Kama mtu hawezi kusikaa asikize, watu watolewe hapo. Yeah, namna hiyo. Aya bono totegerane. Asante. Aya bono totegerane bono ichente bayane. Abantu baminto babo machoge Morai. Onte bingiche chikanisa nchire chigo changeruga na minyoka gocha mbobe nakora naende naroche posta igoro yabange tomokuta omochango oyo yabwato mheshimiwa Silvano Sosoro mheshimiwa Barongo umugambi commissioner Nyandricha ababande pakendu yane chate nga 10 bataranchika lakini bune ndugu yane anchika nate barasi mangi kega nate barasi mangi kega bono na inche tigante bayane aye hapana aye igo mota itoko igo na ne se chinacha nachio gente bayane na igule aya sasa tutulie aya bono na inche na achira igisendu we babwate omonene we umusangerekano bwechi kanisa na igule endugu yane Jafet Nyakundi kagoteba bune serikali yakorire gasi inche ekero narenge William Ruto ntwata aga tugacha tukabatebi nkoba titore bottom tobarentarari bottom tobarentarari kon sanaskika aya bono totegerane narenga se UDA narenge gotari
twatarete nerega akaruo tiara abantu bottom abarentarari abarusi abarentarari akaruma gateba kagosoa kwaniane ekwerende inche okoligia ngokoligereria ori ogotuora kurmaega abo. I deal with you one on one after this abamoche tena abachumbe. I look for you and I deal with you after this. Yes, mwatonga inirega enga kientambe tigamba tebie kene ekera twatarite na Ruto tatebete bottom up, tatebete bottom up agateba nkwire ni ari bangonse morocho okorera mang'anayo orurororo ababachete n'abachumbe na bakoira ni mna inua bananchi ni inua bananchi moroche Ruto tatonyareti Ruto tatonyareti bono nko batebiga omweshwa wa Jafet Nyakundi Ochira obatebi serikali ya inari obuoyo 7,000 to 2,000 obuoyo mwarente ruga atari esike obuoyo mwarente ruga atari esike bono ngetemba tebiga obuoyo bakonia obuoyo bakon iko bakori mirikono na mukona kini ngoterande bimonterio bisini motoda motomire oba sariya mokutano tokena sariya kwenda kuna engo koliginde dinae. Yes ya mogotosa no abantu bagotongainanga basire bakonira yabo mokwe banga bajumbe bayundi mose mu macho chafu musunde ekipo bwacha moko banga bajumbe bayundi mose gotayo musumbe mu macho that one we wanayane moko banga ebi monte Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuita uishie mbinguni, tunakuita ushinde hapa mahali sasa. Tunakuamini kwa nguvu za moto. Shuka sasa, utulete, ulete amani. Mara hii Jehova, shuka utele, sababu wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu unayetenda, Mungu unayezungumza. Zungumza wakati huu, tunakuita wakati huu, tunakuita wakati wote.
Kuwe na utulivu. Nataka niombe kitu moja. Nataka kitu moja na magari. I always pass politicians and law. I record my meeting. I record my meeting. Nimeitisha mkutano wangu wa kanisa. Good morning.